di channel Ayo kita naik sepeda dulu ke sana. Hey Vira, ayo naik bocah kecil. Gitu. Putus amat ya. Wah, sekedar. Wah, ada ketumbukan pula ini, nada pingsan. Maaf. Ayo kita. Oh, itu dia. Tidak. Ya, boleh. Karena kamu udah di atas 70, ngapa pula ke 80? Ayo. Bukan situ, sini. Sini. Ini siapa namanya, Cing? Halo kucing lucu. Nggak boleh dipegang katanya. Kok matanya gelap banget ya teman-teman? Hah? Pompong? Kak, kita beli yuk. Hah? Beli? Tapi nggak bisa. Karena dia masih bayi. Harus sudah bisa. Bisa itu bukunya itu. Bukunya. Oh, kamu kenapa nggak ngeliat buku dulu? Ini kan bukunya, kenapa di mana bukunya? Oke. Nah bisa di berapnya? Bisa, tapi harganya harganya mahal. Oh ya dah, saya kurang gurih. Tapi bisa main di sini. Apa mau nginep di sini? Apa mau? Ada hotelnya apa di sini? Ada kok. Kak, kita boleh minum dong di sini. Iya. Yaudah, berapa Mbak harganya? Harganya 20 doang. Hah? 20 doang. Itu uang 20-nya Mbak. Mbak. Asli kok Mbak. Ngapa pula mau dicek Mbak? Cium dulu aja, Mbak. Sampai rambutnya hilang. Kayak tuang coba. Yaudah kasih aja, ayo kita beli. Jadi, gak usah beli, Kak. Nginep aja. Oh iya. Kayak gini lupa ya, Kak. Mau beli, nginep. Nggak mau beli, nggak nginep. Yaudah ayo Kak, kita ke kamar mau makan pempek. Kehilangan uang lagi deh. Ini apa kucing barunya? Ini ada lagi, Kak, barunya. Kak, nyolen. Hah? Itu 100.000 dek. Apa? 100.000 mahal amat. Karena dia kakaknya. Amat. Mahal dek. Ini kita namain Pim-Pim aja, mau nggak? Kalau ini Dia mau. siapa? Aku udah baju cerita dari kucing. Sama kayak kucing putih, tapi ini ada mangkoknya. Oh itu. Ya kemana? Kita kata ibunya itu kamarnya lagi diberesin, nanti kita istirahatnya. Nah itu dia. Tapi jangan itu tadinya bagus. Wah, wangi banget. Kita cuci kaki dulu. Cuci kaki bukan cuci tangan. Itu salah. Mau main dulu apa itu boboan dulu. Bobo tiduran dulu. Wow, ini kamarnya. Bukan kamar Peti aja. Iya. Dimatikan aja lampunya, bisa dibuka. Janganlah, kita harus
Main dulu nanti kalau sudah agak bertahan. Kalau sudah tidur siang itu main. Yaudah ya Bu. Ibu ngapain di sini? Wih, jatuh Vira. Tidur di hotel jatuh. Mau main? Udah sore nih. Gempa bumi. Ih, kamu ini berantakin kamar aja. Akan kita hapus, Kak. Jadi penyucinya gampang, nyantai aja. Nyantai aja tapi banyak modal. What? Kakak Kakak lagi. gimana sih? Kamu Nggak mau makan? apa enggak? Mau makan pempek aja ya biar nggak mahal. Oke, Kak. Hei, yang bengong. Oh, Kak, aku nggak jadi makan pempek. Aku pengen FC. Kak, KFC. Dia kakak. Mainan, Kak. Iya, tapi kakak lagi yang ngeluarin duit, Dek. Kakak kan punya 100.000. Apa itu? Lupakanlah itu. Wah, ada kado, Kak. Wow, kan Mama. kucing semua ini. Aku boleh main samamu. Ini pantat. Ini bukan. Dada bim, bim. Hah? Kayak ada bunyi pempek. Lihat. Kamu jangan kayak gitu. KFC-nya tapi nggak ada di sini, Dek. FC kan dekat tuh. Kan luar sana kok ada pohon ya? Kan itu FC-nya tinggal bikin tanah. Kok KFC situ ngapa juga nggak ke pantai, Dek? Aku mau pasir ajaib. Kak, nanti lu Vira, kayak ada yang manggil kamu. Kamu coba ketok dulu. Itu kamu jangan kayak gitu. Ini cuman kucingan lucu. Nama kamu siapa? Aku namanya Pom-Pom. Teman-teman, aku kalau lihat binatang itu seram. Jadi mukanya begini. Begitu teman-teman melotot. Kucing siapa berani melotot? Ya udah ya teman-teman, video kami segitu dulu. Jangan lupa like,